Чемпиондар чемпиондықты сақтап қалды. Солтүстік 2023 қысқы спорт ойындарының жеңімпазы Ғабит Мүсірепов ауданы. Команда доданың 8 спорт түрі бойынша бақсына балтауында жеңіске жеткен. Атап айтқанда конькимен жүгіру, президенттік көпсайыз, ринг бенди, хоккейде және шорт-трекпен шаңғы жарысында қарсылас шақ келтірмеген. Ал кёрлингтен Есіл ауданының спортшылары оза шапты. Қызыл жарлықтар футзалдан топ жарды, және жалпы командалық есепте күміске қол жеткізді. Үздік үштікті аққайындықтар түйіндеді.